ដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងនៅក្នុងព្រះគម្ពីរសត្តានិបាតជាដើមហើយក៏មាននៅក្នុងគម្ពីរដទៃទៀតដែរដែលមានប្រសូតមួយឈ្មោះអត្តសន្តិសោតប្រសូតនេះសម្ដែងអំពីអញ្ញារបស់ខ្លួនឯង ໃນក្នុងព្រះអតកថាគម្ពីរសត្តានិបាតបានសម្ដែងប្រវត្តិរឿងរ៉ាវរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គប្រារព្ធទៅលើពពួកញាតិសក្យហើយនឹងកោលយៈឆ្លោះតោះទេគ្នាព្រោះដោយគ្រាន់តែរឿងទឹកគ្រាន់តែអាស្រ័យទឹក แต่ปนะก็มีจำนวนฉลุตต่อเต็มทีน้องการน้องพระองค์ทรงตรัสสัมเด็จในอัตตะตอนเดชโสดนี้เองสันดาลปุญญ์เนี่ยเจียงปีปุญญ์นุในขนมประเสริฐเนื้อเมียนประเกียรติภาปิโรปิโรชราณะปันแต่สังคมชื่อเจ้าท่ากันนาคุณมิจฉา ព្រមដែលញាតញោមផងដែរមានឱកាសដើម្បីមើលនៅក្នុងកម្ពីបិដកសត្តនិបាតនោះឯងនៅក្នុងសេចក្ដីនៃប្រកាសថាចាប់ផ្ដើមដំបូងជាប្រកាសថាទី1ប្រងទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាអត្តកណ្ឌាភិយ៉ាងជាតាំងជាណាងបស្សធម្មេភិយ៉ាងសង្វេកយ៉ាងកតិយិសាមិយថា สร้างวิจิตังเยี่ยเพรเมงการอัมปีอาญาคืออัมเปอร์กายอัครอระบบครูนเองเนี่ยทั้งหลายโจมเมอร์ในผู้ปุจจุนได้วิเวทชลุตต่อเต็งคณีตถาคตนั่งสำแดงในสังเวกขัวทัวได้บุตรเตยดาวจิตใดสังเวก ตามได้สถาเกิดทรัพย์บางสังเวยหายคือพระอัฏฐกถาบางเป็นเชี่ยทางการได้พระองค์ทรัพย์สังเวยตั้งแต่การได้พระองค์ในเชี่ยพระบรมโพธิสัตว์ในขณะสิกรายนี้คือยังที่จารณาคลักคลักในประเกียรติได้พระองค์ทรงสำแดงอัตตะจันเดียพยังเชี่ยตั้ง อัตตะยังดังหายคือขลุ่นจันเดียคือสำแดงในเลออาญาโตนอจึงโดสระเอสระอานอัตตะจันเดียนะเพียงยังเกียรติต่างเพียงยังเกียรติต่างที่จะเพ่เพ่นั่งรวมเองกาบลาอึ้งนั่งพระองค์ทรงสำแดงทำเหมือนเมนกาบเมาปีเนตเตยหรือกาบเมาปีเอาไว้ใครองค์ปีอาญาหรือบอกขลุ่นเลยอาญานั่งคือสำแดง จมพัวกายตึกจิรัตเวจัยตึกจิรัตเมโนตึกจิรัตนี่ชื่อว่าอาญาคืออำเภอกายอำเภออัครระบบครูนไอจะเป็นดอกโดยใช้ยืนกรมกฤษฐาเพยนาดีมุ้ยได้การแรงได้ยืนคือการเมาปีเนตเตยนี่ครั้นแต่เกี่ยเรื่องขังไกรขังไกรได้ยืนเหมือนบ้านปีเนตดอกให้เปิดประกอบสำหรับชีวิตในสัตว์โลกตามเปิดได้ยืนเรียนเพย ขนมปัจจุบันก็เพราะจะอาศัยอาญาคือตึกจิรัตกับบัคลุนอัมพีอัตติตะให้การได้กลมกลมประพฤติในอาญาคือกายตึกจิรัตเจดามขนมปัจจุบันก่อนนั่งน้อมเมาในเพยขนมอนาคตจะเจียดนิดหรือก็ขนมปะระโลกนั่งในพระองค์ทรงตรัสสัมแดงการได้ยื่นปีจารณาอย่างนี้ก็น้อมเอาบานลอยในสิ่งใดสงบระงับจัดพองได้เพราะยังบานเคยให้พอขนมชีวิต เพราะเอาไว้ขนมโลกนี้ยังกลมกึศทางอัจฉริยะโทสำหรับยังคือบางยังเมียนประตูเปรตินีจิตติปังจิตติระลึกจิตเทปปะได้ยังหนึ่งบ้านเคยให้ปัจจัยได้ตัดขนมชีวิตยังก็หนึ่งเคยยึดเดชโทสำหรับชีวิตในสัตว์โลกได้ประพฤติตามอำนาจกรรมได้ครุ่นบานเพื่อหมกหายนั่งอัตตะจันเดียพยังเกียรติตังเกียรตินั่งปัสสะธรรมเอเทเจง พระองค์ให้ปุพพชนทั้งหลายนั้นเอาหมอบเมื่อให้ข้อทั้งหลายหรือให้มนุษย์เทวดาทั้งหลายนั้นเอาหมอบเมื่อในสัก
chạm vuông hay đằng sau thì dễ vuông nè chỉ nhiệt là bọc rồi ăn để chua tọt tiền kia nè bọn hay ai mà mơ rồi tới ai mà mơ nó mình mê mơ đầm đấy ca phật cảnh tạ phụ kia từ bên từ máu đòi ác kịch tệ đòi sự đây lùm yên pro sự lạnh pro sự ấp rứa có sầm lưng mơ đòi ác kịch sao lại na để mùi nội tế mơ đòi ca bị cha rồi nè mơ đòi sự đây sằng về tới phật ông trung ca sầm đây thà sằng về chân kịch thì gì xà mi dạ thả sang vị trí tăng mẹ gì thật tha cốt nâng sầm đáy nơi sẽ cái đây sầm về kịp cả khi tọ sập đại chỉ mua đây sẽ đây sầm về nhé tam đây thật tha cốt luôn ai chẳng sập bàn sầm về rồi mọc hời nhị kia bạch kiệt tha tỷ mười nằm bạch kiệt tha tỷ tỷ trọn con sầm đáy tham từ mẹ nén bạch chiang tỷ sva tham tệ mê nén phát chẳng tích hòa mà chê áp báo tệ kê dạ thà anh mà nhé hệ phía rốt thế tích hòa măng phê dạ mê sẽ vị nâng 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 bởi kê thà tí tí nâng bởi ông trông trả sầm đầy thà phê sẽ đầy tọa sắp bàn màu căn tọa thà cuộn từ thì cái đây phê, cái đây khai, cái đây tọa lập nâng bàn máu đo tạc hà cực. Phê dễ mê sẽ vị nè. Thầy, bước bởi ông nè, bước tạc hà cực nè, tì xoá nâng cứ bàn khớn, thăm tệ mê nâng phải chẳng. Cứ bỏ phụ chuôn đằng lại nâng ấy, miên thì cái đây nhọp nhở. Nâng đại bà ông thầm đánh thăm tệ mê nâng bạc chẳng tích xa bà cứ bàn khơi nơi bà phụ chuẩn đằng lại nâng thăm tệ mê nâng cứ miên tịch đây nhọp nhúa đòi tâm à hả nhọp nhúa đòi mê nâng nhọp nhúa đòi chật thể thăm tệ mê nâng cứ nhọp nhúa đòi chật lẽ chẳng lại chênh chênh nâng ấy mà chê áp bào tệ kê dạ thẳng vì bà mẹ bây đô chìa phụ mà chà chết miền trầy giữa đá ấm khăn ông tí để miền tật tạch. Nâng, trầy để nơi khăn ông tí để miền tật tạch. Rồi mấy miền thịt đây nhọt nhớ. Đời, mà giang nước khai tật riêng ở tới trầy xlâm. Mà nói trầy nhọt nhớ bầm rắc nơi khăn ông phụ. Nhàng tiết nó phê khai phụ triền nơi sàn. Tầm bấy tới băng xâm nanh, tới rút, tới chập. Luôn nơi khăn ông tì để miền tật tịch nông đôi chìa anh luôn tam bia sài khai prang ấy để tật riêng tới nơi bình tích tam sạch tam tập bèn nông bia sài ấy chẳng giang tiết nữa phê khai phụ sạch cọc sạch ra xa rứa gò sạch khai đo cho sạch cầm đau sạch ca sắp phê rứ gọi sky chỉ chọn cứ sắp mạch hà chiết phụ trầy rứ gọi sắp cầm bức sắp xây xây đầy nơi khăn ông sắp để bần tích bần tui nhớ cứ đọc phê nhọt nhớ phê nhọt nhớ dạng ná cứ bởi ống có ban dầm đánh đọc phê nó ban mọc căn tập hà cực bởi tập hà cực nó ban khơi bộ phụ chuẩn nó nhọp nhựa đời tâm à ha đời chất thể ca để miền liếp còn nhọp nhựa nông ca để ọt liếp nông ca để bàn dốt còn nhọp nhựa nông ca để ọt dốt nông ca để thực xa nhọp nhựa nâng tiện nâng tía bàn sóc nhọp nhựa nâng trục lịch nông vi mê nhọp nhựa nâng chắc miền sọc của phía kia nê lõ nhọc nhua nâng chùm ngư đầu kia phía thị nơi miền thì vết rốt nhọc nhua nâng chỉ cái đầy sạp thì khoai tọc lấp nhọc nhua đô chỉ trái đầy nơi khăn ông tì để miền tật tịch nâng bà ông trông tùm nay nơi sông về kia thua đầy bà ông miền thì cái đầy sông về hai thì bà ông trông tùm nay thì thi đầy bà ông bàn hai bàn nơi cạp khi sẵn vệ tọa sạch
nông vật ở sang xa đi ấy pro hơi của cụi chuẩn nhọt như ở dạng này nhọt như hay dạng thiệt nữa và ông trong ra sầm đây thà anh nhà mày nhớ hết chia ruột thể tishwa mắng thì dạ mẹ sẽ vị nữa là khi đây mặc bao được hà quật nữa mà dạng thiệt pro hơi của cụi chuẩn được lái nên vì biết luộc tọt tiền kia từ vinh từ màu anh nhà mày nhớ hết chia ruột thể biết biên kia từ vinh từ màu đôi dân bàn riêng anh nhà mang nhà bạch chai ấy từ thà về chia bạch chai từ vinh từ màu chẳng nói và ông trong ra sân này anh nhà mang nghe hệ chia ruột thể từ là chia ba biệt biên kia từ vinh từ màu nên có chia ti tăng đi thì cái đây cần về chia ti tăng mũi để và ông trong và ca sân này thả biết chia thay mũi để ca liên đòi đặt thả cực ruột bàn khơi sạch lốp để miền ca toát tên kia từ vinh từ màu gian đi ảnh tam tích ca để sạch lục ca màu khăn ông thì phục này mà chỉ riêng hay bảo bật tư đau chỉ riêng chỉ thị nâng bảo bật tư đau chỉ đầy tục bảo bà tiên là tham tục biệt biến mình cú ấy bảo bật tư đầm đấy biệt biến kia từ vinh từ màu thế cú bảo bật tư đầm bầy ca rụi thấp dạ tục cú miên mê ta ca rọc an đọc nê nâng khỉa hay đòi dùm nai ca để phụt bò rì sát dương miên phô vị này rồi bọc rì sàm xàm phụt dạ thật vật đấy có kiểu ca mùi kiểu bình lưu lưu sàng mùi để nôm ơi dương miên ca bảo bật tư đầm bầy nôm khỉa rụt lấy rụt chênh nhầm tì thì cái đầy tục để biệt điện đòi chỉ riêng, đòi chia thị nâng đòi chỉ cái đây chúc tương lai tên chế nâng tìm bằng phát để trời bạch bằng chỉ vật tới mình đang thả kiệt tệ rồi bọc luôn nâng dàng nà trao chỉ xa lạp nước kiệt phòng người xôn xong dàng này có cua để rộp thơ lớ chênh âm tí thì phúc đòn ở nghịch này nâng tam chỉ cái đây tết để sạc lộp nó cua để vật tới dàng này phần tái đó từ sạc lộp bài tới kìa anh nhà mày nghe hãy chia được thế thì là chia ba biệt biên thế từ bây giờ máu rồi nhắn thì đây dừng về ở đó bệnh bệnh vô thì sạch để bệnh ông chỉ bệnh được hạ cốt ông bệnh ông sắp ban dừng về hãy tiền là bệnh ông dừng đây tập hay bàn mà đau được hạ cốt được hơn của bụi chuyên được lại nhọt nhở nơi không lốp và thua được lại trên thế hay miền ca nhọc như phía bảy đô chìa trầy nơi nông tì để miền tật tịch hay nâng miền ca chú hủy viết tỏ tình thế từ bình tầm màu nế cư chìa bà kia tha thịt tì bà kia tha thịt bấy nơi nông áp tạ toàn đề số tỏ ông trung trác tầm đầy thả xa môn tầm mạ xa rau lô cào tì xa sạp tía xa mê rì tà ếch hăng thơ vệ nẹ mặt tật náo nẹ tật xa sân à náo sẽ tăng lộng ở miền khlâm xá, xa rạc khlâm xá đói chung bình xa mòn tầm mạ xa rào lô cào lộng ở miền khlâm đói chung bình xa mòn tăng hay nâng ạ xa rào và ông tầm đánh thả xa mòn tầm mạ xa rào lô cào xong khá rồi lộ ở miền khlâm tiếng ở miền khlâm sốc ở miền khlâm luôn thì mình miền khlâm đói chung bình tiếng rụp ở khánh, tiếng vệ trần ở khánh, tiếng sanh nhà khánh, tiếng song khá ở khánh, tiếng vinh nhiên ở khánh. Bởi sạch lộp tay anh ta bật cam khá chỉ luôn nữa. Phần tay tam tất lộp nâng mình miễn khlâm tiếng, mình miễn khlâm sốc, mình miễn khlâm luôn, mình miễn khlâm à vây để khá chỉ được bóc luôn lại. Tị xa sạp tì, sạ mê rịch tà. Tư tiếng phương, nhóc nhở. Bởi chỉ cái đây thả, song khá ở phương, khá nông tư tiếng phương. Mình thả từ bồ, rư cả từ ạc nê, rư cả từ tiệm sân. Nê ở đây, phát chân, bìa dọc ở đòi sang thằng lưu thằng cao. Cúc tư tầng ốc, nhọc nhớ, vô ca mình tiêm kia đàm. Tì xa sạp tia xa mê rì ta. Ếch hăng thơ vẹn nẹ mặt tầng nào. Thật hạ cốt cao đẹp rạc nà thì cái đây chùm rớn, chìa tì bưng là mấy khuôn. Nếp tiệm xa xăng à nào sẽ tăng. Nếp tiệm xa xăng à nào sẽ tăng. Và ông trung trắc xin đánh hạ.
tất cả quốc rốt mơ bình khơi nơi tì cái lại ngà mùi đầm bấy bàn chìa tì tân xùm rạp luôn lại nâng ạ phóng trông xùm đánh ếch hăng phê vệ nệ mặt tà nào ca để tất cả quốc nâng trời ca bật nà thì cái đây chùm ra hơn ở nà mùi rư phúc ở nà mùi cái lại ngà nà mùi đầm bấy chìa tì tân xùm rạp luôn ai nhó cứ tất cả quốc xâm lăng mơ mình khơi như rốt mơ mình khơi nơi ti cái lẽ nốt nốt đầm bấy chỉ ti phân đầm bấy chỉ cái đây chùm ra ơn xâm rạp luôn là nâng tỏ ông trông ta xâm đáy nơi khăn ông phải tiết tha thị bày xâm mạnh tầm mạng xa rào lô cao thị xa sạp tía xa mê rạc tá ếch hăng thơ viện nẹ mặt tầm áo nẹt xa sẵn à nào sẽ tăng lô mình nên lấm đòi chùm vĩnh xong tha rực của cục tư chẳng buộc mà rồi mẹ nhọc nhớ cả lại tất thà quất tất thà sẽ đây chùm ra nằm bây giờ tì tân xùm rạp luôn nơi khăn ông phục tất thà quất mình khơi tì cái lại nà mùi khăn ông phục nằm bây giờ tì tân xùm rạp luôn lại rồi hay nơi khăn ông bà kia thà tì buồn rõng trông xùm đánh nơi khăn ông ạch tạ xoan đẹp sột nơi khăn ông cần đa lây bộ phụ nhiệt sạc xạ vuông nâng cao địa vuông đầy cầm phung tại chua sọc tình thế này đâu đại khó răng tại cần đám nơi rồi bóc tình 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 tui cho nông lộ răng trông xâm đánh bà kia tha tị buôn thả ao xa nê thuê viện kia rột thề tị xa sập nè ao xa nê thuê được kia rột thề tị xoa mê ạ rột tây ạ học ạ thê thạ phá lẹ mặt tẹ thần tốt tẹ sáng hạ thị dạ nít sẽ tăng và kia thả thị bốn đại bà ông xâm đánh ao xa mê quê về phía rực thế tì xoa mê ạ rực tây ạ học sẽ cái đây mình trị ổ sẽ cái đây mình rì rì ấy bàn ca ớt miên đòi tập hạ xuất bố khơi sẽ cái đây tục miên chìa rìa tục phía thị tục chìa đá ấm cố gắng cắt biệt biên nơi sạch lốp khăn ông ca chỉ tí bẩm phật ao xa nế về về phía rượt thế cứ xích ở đây tục miên chỉ rìa miên chia thị cùng phung tại cố gắng cắt biệt biên nơi sạch lốp khăn ông ca chỉ tí bẩm phật nâng rồi hai đứa này phải ông trông tâm đại anh hà tí xoa mắng ạ rực tây ạ học thật sẽ cái đây trê o đi rê nấm cứ rùm mến mình miên đo tập hạ cực mình miên đo tập hạ cực mình cao tiên thì vua tập hạ cực đê vua tập hạ cực nóng bàn khơi nơi sẽ cái đây tốc nha miên chỉ rê tốc miên chia thị tốc nâng sẽ cái đây tốc sập rốc cầm phung tại cực xung cấp biệt biên sạch lớp khăn ông ca chỉ tìm bằng Phật vua sạch lớp miên liếp trời ca ọt liếp biệt biên chỉ tìm bằng Phật miền dưa trời ca ớt dưa biệt biên nông ca chỉ tìm Phật sở xa trời lên tê biệt biên nông ca chỉ tìm Phật bàn thì cái đây sốc trời thì cái đây sốc biệt biên nông ca chỉ tìm Phật nơi khăn ông bật thăm ở về về mến trời chỉ rìa biệt biên nông ca chỉ tìm Phật miền sốc ở phía kia nế trời chừng ngư râu kia kia thị biệt biên nông ca chỉ tìm Phật miền chỉ vết rô nơi ở tật láng trời mạch chậu biệt biên nông ca chỉ tìm Phật sật lợp trời thì cái đây sốc biệt biên nông ca chỉ tìm Phật vì thế cứ bỏ ông mình ai nhiên thực đây trên o đi đây cho cả tế hạt hết hạ sao là mặt tẹt khăn tức là sang hạ thì diện nít sẽ tăng giang tiệt phần tập tỏ từ nốt cứ bỏ ông ban khơi nơi phun sò cứ kể lại chẳng lại trên thế miền rìa kẹ miền tô sạ mô hạ tức hệ miền nẹ vì chạy kinh cha thực đây sao chẳng lại chẳng phuồng kẹt đa ẩm cứ bỏ ông ban khơi nơi phun sò tức tẹt sáng cứ chỉ prun so đại kê mình nghe khơi bàn tế sạch lục nâng cầm rõ khơi nát nơi prun so nốt hạ thì dễ nít sẽ tăng để prun so nốt chuột đau à say nơi khi nông hấp rồi tế cứ sinh ra này chất rồi bắt sạch lục nâng ấy sạch lục để tới prun so đau chuột khi nông bể đường cứ sinh ra này chất mình nghe bàn khơi nơi prun so để chặt đau khi nông bể đường rồi bắt luôn ấy nô lai cầm rõ bàn khơi nát tốt cho rằng hạ thì dễ nít sẽ tăng cứ mình nghe bàn khơi chứ à vậy cứ prun so phần tay bà ông truồng bàn truồng sầm đen hạ à thật hạ quất bàn khơi
sa là mặt tiệc khăn cho ta cột bàn khơi người prun so nữa để đào chuột nong hấp rồi tì rồi bắt sập lốp sơn ba này chặt rồi bắt sập lốp bê đông rồi bắt sập lốp để sập lốp nuôi ai mình vậy bàn khơi này cầm rò bàn khơi nè đuổi tới bà ông trường trắc đại chỉ cần tọt đi về là sa lên là áo tần nào nè tị sa sập bế vị khe vẹt tệ yên là sẵn lên là ao tần nó tị xa sắp bế vị khe vẹ tệ tạ mê vẹ sẵn lăng hạp quý giả hạ nẹ khe vẹ tệ nẹ xây vẹ tệ nế cư bảo ông trung trang sẵn đánh đòi dùm nái thả prun so để đào chọc nông hạp rồi tì rồi bọt sạp lộp nâng tao về miên cùng lăng dạng ná về miên rất khe nụ khiếp dạng mấy cái để đào chấp nông hấp rồi tì rồi bắt sạt lốp, bằng trong sầm đen, yên là sa lá, yên là sa lên là ao tần nào, yên nè sa lên là ao tần nào, cứ thả sạt lốp để trời phun sò chặt đào một chuột nông hấp rồi tì dạng này hay nốt, yên là sa lên là ao tần nào, thị sa sập bế vị phê vẹt tệ, rồi mến tu tế cầm tư chẳng phương. Cảm tư xên xên vị phê vẹ tệ nâng phê vẹ tệ là xúc tử vị cơ đà cư xúc tử ná tị xa sập tì cơ đà tư chẳng lai chẳng phương tư chẳng lai chẳng phương xên xên tị xa sập tì vị phê vẹ tệ khăn ông phải thật tha xâm đánh cho sát lộp nâng rồi mình xúc tử cam tư chẳng phương dạ mấy cứ xúc tử cam tư này cái tư chứa rết xúc tử cam tư này vẹ chạy tư chứa rết tu từ căn tư nay mà nói tới chuyện đất rứ có ai tu từ tam mà nấy nay tam hà để chạm đạo nước để cha phai nhược nơi vật họ để chỉ ti bạch na miền tư bồ kia chỉ đám rứ có tu từ căn phúc chiết cầm nát miền à bài ở phúng chỉ đám nấy cứ là tu từ căn tư chẳng phúng pro âm nát nấy phun gió đại à say nơi đóng hấp rất tỉ nấy sắp tới chỉ sang về kiệt khô để bằng trung sầm đầy nhất chứ tạm mê vẽ xà lăng áp phôi giả hạ bẩn đất để bán đỏ hơi cần trạng tiền nơi prun so nó chênh làm tí hạp rồi tí bán nẹ phê vẽ tế rồi mê mình tụt tế nẹ xây cho tế rồi mê mình lịch chọc nơi khăn ngọn luôn áo khẽ nếu cứ bảo ông trông thầm nén ẩm ná ăn sáng để bộ cơm bộ đầy chi diễm bán tư chìa bẩn đất giang vết vật gót ruột bán thầm rạch nơi ở đây giờ mẹ bạn hơi cần trạng bạn đọ nơi phương sọ nó rồi mấy mình tục tử cảm tư chẳng phương lại rồi mấy mình lấy chót nơi nóng ảnh luôn ảo khẽ lại nơi cư chìa bạc kiệt hà tịt bạm bạng trông xâm đánh có bằng tay nơi nóng bạc kiệt hà phi bạc mũi bạng trông xâm đánh bạc rút tử lơ sạch lốp đây mình nghe nâng đọ nơi phương sọ này ở rồi mình đang chỉ đọ dạng là phương sọ miền nghiêng cư mình nghĩ tiền ấy ơi xin đó mọc bàn đời nghe lại vì nằm mọc nơi cái đây lùm bà chư bơ chập chập mình nói hỡi sạch lớp thêm chân mình đăng thả nóng xin đam rồi bọc luôn nóng trời phụi xo mất chọc thầy thọ vừa hai đứa chết rõ ông ta trông xin đánh đời cái đây thả tập hạ thịt khá nụ kì dần tệ dê nị lô kế cực thị tà nị nè tập hạ thịt khá nụ kì dàn tệ dìa nị lô kế kẻ thị tà nị nẹ tê sọ bạc sạch tàu sẽ già nếp bạch kiện sạp sào cà mế sạch khê nếp bên nẹ mặt tầm nào nâng bóng xâm đánh cứ dìa nị lô kế kẻ thị tà nị à rôm đây chỉ khương trình o rì rì ấy ná nực nồng lô cứ bàn đó sẵn chạ cà mực cân à rõm ấy ná đây chỉ thương trên o rì rì nơi nông lô cứ phanh cho cha mở cấn tập hạ sạch khá được khi dòm tệ bộ phụ chuân đằng lái rồi mình sắp xá nơi chùm nét chết đăng nơi múc vị chìa đồ chìa vị chìa hạt tâm rây vị chìa hạt xe rư cô vị chìa vầy vầy đầm vầy ba nơi à rõm đây chỉ thương rì rì nô tập hạ sạch khá được khi dòm tệ cứ trăng trăng sắc xa nơi chùm này thì chia đằng lại trên trên đầm bay ban nơi à rõm đây chỉ thương rì rì trăng trăng đầm bay ở ban nơi phanh chạc ca mở cùn
Nhi cư phở ông trung ra sân đánh, đau dầm nay chặt lúc để đọc rùn xo lúc mình bàn. Khom prân phở phật tư, đâm bây xoay ngược nơi xa một cột nục. Phần tay phở ông trung ra sân đánh, chị ổ vạp, chị bần tỏ tư, nơi trong phở kia tha thi phở mùi nấu thả. Nẹ tê sọ phạ sự tao sự gia. Nẹ tương lai, mình gặp bây khoa phai, đâm bây sắc xa. Nơi chìm nay thì chia ná, đâm bây ca ban nơi xa một cột tương lai, nông lộp lai. Nâng nẹ tê sọ phạ sự tao sự gia. Rồi tới, bà ông trông sầm đen, nơi trong bà kia tha thi bà mùi, có chìa ảo vạt, đó là ổ, bà ông sầm đen thả, nếp bạch chạy sạp bà sao ca mê. Cập bây nươi nai, nơi trong cam tương lai chẳng cuồng huynh. Cập bây phôn tròn, cập bây nươi nai, nơi trong cam tương lai chẳng cuồng, để chịu ẩn luông khuất đất sạch. Để chỉ rế chia thị nâng mạch chọc chào mô rôm rụp rực. Nâng cập bây phôn tròn nươi nai, nâng cam nốt đại chịu bẩn la. Cập bây thôn tròn nươi nai, chìm phố cam tương lai đây chìm non rồi bóng mạch chỉ rìa nhục. Nâng nếp bạch chạy sắp ở sau ca mê. Rồi tới, bọn trong ca sầm đánh, chùm nuốt ca sắc xa nơi chùm này vì chía, đầm bây ban nơi à rộng đại chỉ kinh trị o khăn ông lốc, trong sầm đánh thả, chạy khê nếp bên nẹ mặt tầm nào. Cập bây sắc xa nơi chùm nét vì chìa ná, đầm bây ban nơi phê nì tiến sầm rắp luôn ảnh vinh. Sẽ thế, nếp tiên là mặt tầm nào, khi sắc xa chúng ta sẽ chia. Nà, bàm bây, ba nơi phê hình tiên chưa được bọc luôn. Ba nơi phê hình tiên sầm rắp luôn anh chỉ tìm tấn à. Tổ phê tư đầm bây phê hình tiên à. Cứ ca rùi khót chạy phí sự đầy tốc nông lộc nịch. Nên cứ bảo ông trông ta sầm đánh. Đời sang về kia thô hơi nắng chị ảo vạn. Nông bà kia tha tọt tư, bà kia tha tư, bà ảm tư, bà kia tha tư, bà ảm bấy. Cứ bà ông trông trắc dùm đánh ảm tư, sách khả, đây bà vật tư đầm bấy, bà nị tiền nục. Đây bà ông trông dùm đánh tình chịa tha. Nịp tiền nẹ mặt tầm nào. Cứ nịp tiền nắng hay đầm áp tầm nào, cứ tha. Đầm bấy khuôn ấy nâng ban được bà nị tiền, rư đầm bấy bà nị tiền nâng chịa được bọc luôn. Nế cứ bà ông trong trạng tâm đánh chọc tới chữ mùi nâng bộ cơ là bệnh nhập. Đại bộ phật tư đầm bây ban nơi vây vây kia rồi bọc luôn nốt. Có mình mên thả ca để ban tâm rách nơi bệnh nhị tiến. Mình mên đầm bây luôn nô tê. Có đầm bây luôn ấy nhẹ ban nâng ai. Cứ ca ban nơi bệnh nhị tiến. Trong đấy liệt băng thì cái đấy bà căn nơi bằng nhật tham tha chỉ luôn. Nhi anh đại chúng ta ban nơi bệnh nhị tiến tâm rách luôn. Nâng để dân trời sức xa, nơi nông sức khá tương lai trên xế, để bà ông trông xâm đánh, nông bà kia tha tì bàm bí, bà kia tha tì bàm bấy, rồi bà tế đầm bấy ba nơi bà hì tiền nục. Lúc này nơi nông bà kia tha để bà ông xâm đánh, nơi nông ạch tạ con đời sốn, cứ nông mau nơi sức đầy xong về, nông mau nơi sức đầy tọc lọt, bà liệt đầy miễn vị Việt xuất tọc trên khí, hơi có bà kia tế đầm bấy. Sang và rạ cứ ca sừng rốn. Sang và rạ nên để prai thả ca sừng rốn có cứ chìa ca liếc bóng nơi kỷ lệ. Liếc bóng nơi kỷ lệ tâm là hà rồi bọc luôn ai nâng ai. Đòi sự tệ sang và rạ. Đòi nhiên là sang và rạ. Để bảo ông trông trắc dùm đây. Bởi rốt chùm phố ạ chị tạ phìm. Dìa nị sao ta đi lô cạc thầm ấn sự tệ tê sang đi đề rần nặng. Sao ta năng sang và răng phụ nghĩ bằng nhà dê tế bệ thay ở đây. Cứ dê này sao ta này lô cắt xâm ấn cỡ xe này ta là hà hô từ khăn ông lô. Dê này sao ta này lô cắt xâm ấn sẽ tệ tê sang này về là năng. Sẽ tệ sang và răng này ấy cứ chỉ cường ham, chỉ cường rè răng nơi cỡ xe rồi bóc thì lại nục. Sao ta năng sang và răng phụ nghĩ rồi thà quất bôn lửa cả bất sai thì lại tâm hà để hô từ cầm lục nút bằng nhà dê tê để thay giờ đấy cả bất nơi sai rụt bọc thì lại tâm hà để hô từ cầm lục nút đói bằng nhà cứ nhiên nặng tăng mà ra cả từ rùm đói nhiên cứ bằng nhà để bà ông trung ra từng đấy đói sự tệ tăng mà ra sớ đói nhiên là tăng mà ra sớ đấy rồi hốt đói tới kia sự tập tham vipassana nồng cá liệt băng đấy thì lại tâm hà để hô từ cầm lục từ lục lên lục thì chia lục thì móc lục nát lục cay nồng lục thiệt. Nóng xoay ạc ráo khi ông cả nạc trên bát nâng xùm nâng ạc tạc đoàn được tốt.
nông bạch kia thá tì bạm tì tì bạm bấy nâng bần tọt tới đâm bấy ca sát xa rồi bao giờ chỉ bột bò thì sát chân á sớm ạ nông mơ chân ý bạch tì tì nạ kia thá yàng chân chân